Edrisa Kawawa akuyimirira mparliament mdziko la Tanzania kuti kodi titsatire siti. Titsatire Heligoland Treaty pa nkhani yokhudza malire a nyanja ya Malawi ndi Tanzania, kapena titsatire kalata yatsopano yoonetsa mapu kuchokera ku Britain imene ikuonetsa kuti Malawi nyanja yake malire yake ndi pakatikati pa nyanja ndipo kuchoka hafu inayo ndi ku Tanzania. Titsatire ziti. Edrisa Kawawa akuyima ku parliament ya ku Tanzania mmenemo mchaka chimenecho tukamba za 1961. Inalanga dzina ndi Evans Matola ku program imeneyi ya Kufukula Mbiri pakanema komanso wireless ya Mzati. Ndikulandireni pakamera pali John Somera komanso chifuniro Dickson. Sindili ndekha ndi John Gunde. Ndikulandireni ku sabata yachiwiri. Zimu kwambiri bwana. Edrisa kulingalira zimenezo kodi anali yekha? Iyeyo anali prime minister wa dziko la Tanzania. Anali ndi mphamvu. Ngati dziko la Tanzania kunali maofisa awiri. President anali Mwalimu Julius Nyerere, ndipo iyeyo ndi amene anali prime minister. Kodi sadapange ngati mene adapangira ku Malawi kuti Kamuzu Banda kukhala prime minister komabe authority ya ikulu ili ndi queen? Britain nthawi imene prime minister anali ngati mene kuna kuti ku Tanzania by that time nkuti atalandira total independence. Pamene 1963 sinali total. Adango apatsa ndi mukhalako prime minister koma zina zoti ziyendesa tokha. Process ya independence amayiko ambiri mumayamba ndi udindo wa prime minister. Kenako pakapita kanthawi ndimene madzatenga tsopano kuti ukhala president. Now even panopo mayiko ena amakhalabe constitution yawo imapanga recognize kumakhalabe special office ya prime minister pambali paona kuti kuli office ya president. So tikamba kuti ku Tanzania kumene ku nthawi imeneyi Edrisa Kawawa anali prime minister. President anali Julius Nyerere. Ndiye akulingalira mu parliament. Adalankhula motani? Kulankhula kwa Edrisa Kawawa kunali kosapyatira komanso kosapitira mbali. Ndipo ananenetsa kunena kuti dziko la Tanzania sili kudziwa zonena kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania ndi mmene mwathira nyanja ya Lake Malawi. Mawu amene sanali mawoti anali kuti mawu osapyatira. Mwanjira ina amatsindika kunena kuti nyanja ya Lake Malawi ndi yogawana. Chifukwa kunena kuti sakudziwa zonena kuti ndi kuti akupanga disown Heligoland Land Treaty ya 1890. Mwanjira ina zimene ma British anapanga polembaso malire ena a dziko la Malawi ndi zimene amagwirizana nazo. Chifukwa iwo zimakomera. Tenawa. Nde atakana zimenezi nditu kuno ku Malawi palibe chimetika nachita chifukwa nkuti tisanandiro fulo dzilamulira. Koma tsopano pofika mu chaka cha 1964 mmene timalandira ufulo dzilamulira nalonso dziko la Malawi linapanga mofanana nako ndi dziko la Tanzania apanga kuti choyambirira metango landira ufulo dzilamulira ndi nkhani yokhudza chani tikambeza nyanja. Tikukamba kuti 1890 azungu akumana ku Europe. Kulibe munthu akuda. Zonse zimene akambira zokhudza malireyoze akupanga malire a anthu achikuda amene anthu achikuda kusonkhana kulibeko. Koma tsopano independence ikubwera anthu akudaja akuyankhula tsopano. Kuna kuti na malire ali umu. 1964 Kamuzu zinayenda bwanji? Dr. Banda mmene anthu amamudziwira amene akhala kumva ma speech yake komanso anthu amene anamuona. Anali munthu amene kulankhula kukhala ndi mantha mwa mantha munalibemo. Chifukwa titandilo fulo dzilamulira 1964 yomweyo. Dr. Banda analankhula ndikunena kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania iwo akupanga recognize Heligoland Treaty. Chifukwa ndi mmene inapereka mphamvu yona kuti malire a dziko la Malawi ndi mmene mwathira nyanja ya Lake Malawi. To the north, to the south, to the east, to the west has any just territorial claim on any of her neighbors. That country is Malawi, not Tanzania, not any other. Why? I repeat,
Mbeya, Njombe, Songea belong here. Ndekuti tsopano pali kuganiza kosiyana pakati pa Malawi ndi Tanzania. Tanzania kuna kuti ife sitikudziwa za Heligoland Treaty, sitikudziwa za ku Europe. Koma chimene akudziwa nchoti nyanja ya Malawi ndiyo gawana pakati. Pamene Hastings Kamuzubanda akuti ife tikudziwa za Heligoland Treaty. Pamenepa ndi pamene tsopano panayamba kubweretsa kusamvana pakati pa Dr. Banda komanso malemu Julius Nyerere. Tisanapilirire. Wina akhoza kufunsa kuti ku Tanzania aku ma Britain achoka ende anthu aja kuyamba kuyankhula zoti ife ndeti panga onatu propose yaso panoyi. Kunoko iwo adakalibe ku Malawi. Sanachita china chilichonse. Ma British ma British palibe chimene akanapanga chifukwa kunali ngati kuti tsopano akulowerera muzochitika za dziko limene lili lodzimira palokha. League of Nations idapanga chiganizo chanji. By 1960 kuti League of Nations kulibe koma nkuti kuti abwera United Nations. Ndiye kuti mwina motifunse kuti mavuto onsewa United Nations inkatani. Chifukwa ngati League of Nations yatha 1945. Ndiye kuti nkhani zonsezi amene angazikonze ndi United Nations organizations. Okay. So, Kamuzu akuti ife tipanga ona Heligoland Treaty ya 1890. Pamene achina Idrisa Kawawa, Julius Nyerere akamba kuti ife tikupanga ona mapu asopano amene nyanja tikugawana imene iyi ndi ya 1928 ya Britain. Ya Britain imeneyo. Now, zimene zikuchitika bunge la United Nations nkhani zonse zinkazimva. Koma by 1960s, 1964 United Nations inalibe article iliyonse. Tikati article tukwamba za constitution imene United Nations imaendera. Munalibemo nkhani yokhudza malire a nyanja. Ndifake mene nkhani imadzayamba 1964 mu 1967 dziko la Tanzania linalembera kalata dziko la Malawi kulifotokozera nkhani yokhudza malire a dziko la Malawi ndi Tanzania. Ndipo malire Julius Nyerere anatsindika ndithu kuti malire a dziko la Malawi ndi Tanzania ndi mmene ma British analembera kuti hafu ya nyanjayi ndime ili yogawana. Ndipo dziko la Malawi lidanena kuti siliyankhapo mu nthawi imene 1967 under Hastings Kamuzubanda opanda manthawi anakamba kuti siliyankha. Ndipo 1968 Dr. Banda analankhula. Na nkhani zimakhala kuti zamba nokulowa ngati tsopano moti mapokoso. Chifukwa Dr. Banda analankhula pa msonkhano. Osakhala soko imene kuti ku press briefing koma pa msonkhano imene amachititsa. Walandira kalata ya ukayankha palale. 1968 ndikunena mawu otsindika kuti nyanja ya Lake Malawi palibe not even a drop of water imene ili mu nyanja ya Lake Malawi imene ili yogawana ndi munthu. Not even a drop of water. Ndipo zimene zizi amanena kuti ngati I will do anything to defend nyanja ya Lake Malawi. And he meant even if it means war. That's what Dr. Banda said by then. Chilichonse ngati mtsogoleri wa Malawi ndipanga. Pofuna kuteteza nyanja. Even if it means war. Koma nyanja ya Malawi ikhale ya Malawi. Ya Malawi. Mawa Kamuzubanda. Mawa Dr. Banda. To the north, to the south, to the east, to the west, has any just territorial claim on any of her neighbors. That country is Malawi, not Tanzania, not any other. Why? I repeat, Mbeya, Njombe, Songea belong here. Zonse zikuchitika mu chaka cha 1982. Bungwe la United Nations linali ndi convention yake imene imachita kuti United Nations Conventions of Law on Water, kamene United Nations
law on sea nkhani yokhudza malire amakodi maiko ngati awiri akugwiritsa ntchito nyanja imodzi akhala utani ndi convention imene inanena kuti ya 1982 ndipo zimene zikupezeka mu convention ya United Nations kamena kuti malamulo ya United Nations article number 15 imafotokoza zimene ndikuti napanozo kuna kuti malire adzi ngati maiko awiri akugwiritsa ntchito nyanja akupanga share malire awo nyanja malire anyanjayo ndi pakati. That's what article 15 United Nations imafotokoza imene kupanga back up zimene ma British ananenaso. Okay. Ndipo mbali inayi dziko la Tanzania linayamba kupanga claim kunena kuti ngati dziko la Malawi likudalira nkhani yokhudza Heligoland Treaty. Heligoland Treaty inasiya kugwira ntchito. Ndemo muona nkhani kuti ma Tanzanians ali ndi stand yawo, ifeso kuno ku Malawi tindi stand yathu. Ndezi kutenga nkhani yonseyi yakhala ikuvuta kwambiri ni nkhani yakuti kodi pofika chaka chino cha 2025 tinene kuti Heligoland Treaty is it valid or invalid? Ngati ili invalid, who make that one invalid? And if it is valid, who make Heligoland Treaty to stand valid? Ndikuona kuti nkhani azungu wangu otiombanisa mitu izi sikuti nkoyamba nditinaka mukumbukire meti kakamba nkhani yokhudza ku Rwanda. Rwandan genocide. Rwandan genocide inde amaphana ndi anthu achikuda. Koma amene anapangitsa kuti anthu achikuda aphane analangereza. Chifukwa ndinanena kuti dziko la Rwanda linkalamulidwa ndi ma Belgians. Amene ma Belgians ankagwirizana kwambiri ndi Matutsi. Ndipo anali amagwirizana kwambiri. Ndipo Matutsi ali maudendo aboma osiyanasiyana. Koma ma Belgians pochoka mdziko la Rwanda, dziko lija analisiya m'manja mwa Matutsi. Which was minority. Tine kuti osati Matutsi, I should say Mahutu. Mahutu amene ni minority. Minority. Adachotsa Matutsi majority. Matutsi ndi ma minority. Mahutu ndi ma majority. Okay. Nde mene ma Belgians amalamulira dzikolo amagwirizana kwambiri ndi Matutsi. Nde Matutsi ndi Mahutu udani wawo uonakhala ulipo. Mene azungu amalamulira dziko la Tanzania. Tribalism zimene ku Malawi kuno zili paliponse. Ndipo Mahutu amazunzika kwambiri pansi pa Angerezi. Mwenaso pena Matutsi amatha kuwapangira zimenezo. Mene tsopano ma Belgians amachoka anafuna kusiya bomba loti anthu achikuda aponde la phulika. Nsindu kamba za bomba leneleni ndikutanthauza kuti kuwasira nkhani. Politics ndale. Tipange chonchi kuti anthu azamenyana okhaokha. They want us to keep on fighting. Ngati mene zochitikira ku Ukraine, ku Ukraine and Russia. Ukraine, you see that. Timaona pene paja kuti president wa ku America akuitanitsa uyu Zelensky akumu atakakumana ku State House kwawo White House anamuzazira kwambiri umuzazira kwambiri tikhoza kukambaso nkhani yokhuza Israel ndi Gaza tupeza kuti America kupanga side Israel ku Gaza ku zinthu zingopitirira mukuona. So mavuto ambiri ngati ku Africa kunoko tikumana mavuto opya. Iyi ndeti tikhoza mbangana blame tokatoka. Koma ni mbewu ina yake yonyasa imene Angereza naidzala. Andi chitsanzo ndibeti kuperekazi kuti zimene zikuchitika pakati pa dziko la Malawi ndi Nyasaland anadzala mbewu imene ndi Angereza. Chifukwa mmene amapita ku Heligoland Treaty sizimatanthauza kuna kuti ku Tanzania kunalibe anthu akuluakulu ozindikira. Kunalibe anthu achikuda opita ku sukulu. Sizilanda zoti kuno ku Malawi kunalibe anthu opita ku sukulu. These people, these Africans were supposed to be involved. Ndipo pamene paoneka ma signature awo kuti avomereza kuti malire dziko la Malawi ndi Tanzania ndi awo. Koma nazipanga okha. Lero ma Africans ndi amene akulimbanirana. Kodi ndifuse motere. Mapu apa dziko lapansi. Pali mkulu uyu Vincent Wandale. Amathoma panga claim kuti nthawi nake tinacheza naye amakamba kuti Malawi iligo malire yake iligo ndimafuna ndimvesese kuti kodi palibe document imene maonesa malire amaiko pa dziko lapansi especially ku Africa kuno. Ma document alipo. And ma document amene maonetsa malire a dziko nalilonse alipo.
koma mkatikati mwa document problem ndionena kuti kodi ndi ndani amene ankapanga ma document amalirewo. Yankho lake ndi Angereza. Chabwino malirewo ma document iwo amati chani za malire a Malawi. Chifukwa tikakamba nkhani yokhuza nyanja kuti malire ndi patipo. We are talking of boundary ya Malawi. Kodi Malawi tikapita ku side ya ku Tanzania yathera pati. Ku Malawi tikapita kumpoto timati pa Songwe border. Ndimene pakuthera malire a dziko la Malawi. Kweni kuntunda kweni. Mapo mene timaonera mapo alili mene alili mapo aliki Malawi. Those maps were drawn by the British. Chabwino. Tibwere mbuyo pang'ono ndifuna Malawi mwina angomvesesa kuti zinthu zizokhala motani. Tibwere mbuyo pang'ono. Uyu Dr. David Livingstone adapanga nemu nyanja imene tikuitchulayi. Lakuti this is Lake Nyasa. Lake Nyasa. Ndikupangaso kuti kuno ukhale Nyasaland. Nthawi imeneyoyo malire akanali ati. Malire aliki Malawi. Okay, mene Dr. David Livingstone abwera kuno, that was in around 1850 1860s. Oh, ndekuti zonse zachitika kale. Okay. So that was in 1850s, even before Heligoland Treaty. Livingstone came in Malawi before Heligoland Treaty, but that was in 1850s because he died in 1867. Nthawi imeneyoyo malire adali ati. In Africa kusanabwera Angerezi. Kuna malire kunalibe maiko ngati Malawi. Aliyense kumakhala ngati kingdom. Ngati ukamba za Mwene Mutapa kingdom, ndekuti boundary ya Mwene Mutapa kingdom ndi mwene mwathira Mwene Mutapa kingdom. Ngati ukamba za Tumbuka Nkhamanga kingdom, ndekuti kati kwamba za Malawi kingdom. As far as the Malawi kingdom is concerned, inafika mpaka na ku Zambia, komanso Mozambique, ngakhe kuno mana. Ndoti malire a Malawi kingdom ndikumene kumakafika mpaka ku Mozambique, komanso ku Zambia mpaka kuno ku Malawi. Mwachidule ndekuti ngati ku Africa kuno kudalibe malire. Kudalibe malire, only kingdoms existed. Kudangokhala mfumu akuti ndi anthu awo, mfumu akuti ndi anthu awo. Koma kunalibe kuti uku ndi ku Malawi ndipo Malawi wathera. Zimene zinabwera ndazo. Zimene zinapanga zimene zina Angereza. Ndipo Angereza omwewo anamba kusintha malire. Ndamene anamba kusintha malire. Zimene zikutivuta mpaka pano. Andi mutati muone malire ambiri anamba kuyikidwa pamene Angereza ja anamba kukhala ndi maso kumaona kuti nthawi ina yake anthu akhoza kulandira fulo dzera mulira. Akhoza kutivuta. Nde katikati moyika malire mucha amayikamo nkhani ya kusintha kwa malire a nyanja ayi. Ndikuona ngati kuti dalidala. Ndifandena kuti zambiri anazisokoneza kuti Africa should live like this. Tizizunzana tokha tidziona ngati kuti nkhaza topangila nazi ndi ifeyo komanso za kuti nkhazazo mwanjira ina tukuchita kutumidwa mosadziwa. Posachulusa kagamdiwa. Achina Edrisa Kawawa. Achina Julius Nyerere akutsindika kuti nyanja ya Malawi ndiyo gawana. Dr. Hastings Kamuzupanda akutsindika kuti no any single drop ya munyanja imene tingagawane. Ndipo apanga chilichonse kupanga defend nyanja imene. Zidatha bwanji mulamuliro wake. Ndipo nkhani iyi atalankhula izi idaoneka kuti iyamba kuzizira. Inazizira ndithu. Ndifake mene United Nations mu 1982 convention imaifotokoza ija mene amadzaka ambazona kuti ngati maiko awiri akugwiritsa ntchito nyanja imodzi malire a maikowa ndi pakati pa nyanja. Mwanjira ina amafuna kuti maiko awiri onse azikhala ndi access yogwiritsa ntchito nyanjayo. Ndikukhulupirira kuti article imeneyo cholinga chake ndi chimenecho. Now izi zitachitika, access does not means ownership. Yes, that's the fact. Ndiye kuti section 15 imene mukunenayo article ya 15 ya United Nations ya 1982 ikungokamba access. Ingomba za access. Sikukamba ownership. Ingomba za access. Accessibility ya maiko awiri onse. Heligoland Treaty ikukamba za ownership. Kani inayamba ikuyenda ndithu mene Dr. since 1968 kani inazizira ndipo sinaphulikenso kuti nkhani idziphulika inaphulika mu October 2011 nthawi ya malemu Bingu wa Muthalika chifukwa
pankamveka ndithu kuti pa nyanja ya Lake Malawi iya ndi mgodi wa dziko la Malawi. Mgodi wonena kuti mukhoza kupeza mafuta. Mafuta amene tikuzunzika nawo wa kumapita ku Dar es Salaam kuti makatenga mafuta akuti atitafikira kutanga nyujeni Dar es Salaam poti yapo ira kwadzaza pano mafuta ku Mozambique zonse zija pofuna kuthana nazo Professor Bingwa Muthalika Malemu atagwisa ntchito anthu kuti apange survey anapezadi kuti pa nyanja ya Lake Malawi pali mafuta. Ndipo dziko la Malawi linapeza contractor ochokera mdziko la United Kingdom amene inali ya Stream Petroleum. Kuti company imene ikumbe mafuta pa nyanja ya Lake Malawi. Right from 1968 nkhani ngati yatulukanso ndi kutuluka za serious zija ndi 2011. Pamene Bingwa anana kuti apereka contract kwa company imene kuti ikumbe mafuta. Zimene dziko la Tanzania linapanga oppose kuti sizitheka. Pajatu nyanjayi ndiyo gawana. Pamene panayambira mavuto onsewa ndi pamenepo. Ifeyo ngati ainu anyanja tindi project pa nyanja yathu omwe si aini ake saino ake akubwera unena kuti yayi ndi atonse nyanja iyi ndi atonse. Nde mukapanga zimenezo muzipanga in what way. Komanso amatutsa nkhani zambiri kuti ayi tikamba kumba mafuta tiyamba kuononga somba zimene zili menemo. Amabwera dziko la Tanzania mwene nkhani zambiri mbiri. Cholinga komano chimalimbisa mtima ndi chani? Chifa tirekeze inuyo munthu ali ni munda wake. Mundawo mwachita nawo malire. Iwe ufuna kumbembewa munda mwako. Mwini munthu amene mwachita naye malire mundawo bwera kuti ayi mukakumbambewa ziti mutonongera mteza ku munda kwathuko. Zikhudzana bwanji pamenepo? Ndana kuti dziko la Tanzania limba mtima. Ndi mapu amene dziko la Britain linatulutsa. Ndifanya mukapanga check map a dziko la Malawi ndi Tanzania. Mudzapeza kuti mapu ambiri amadzaonetsa ndithu kuti nyanja ija pakati kacha pali mizere yodukana. That mizere yodukana ndi imene ikusonyeza kuti this other side of the lake belongs to Tanzania. Mapu amene ndi tunena aku Britain aso achiwiri. Inde. Osati Heligoland Treaty. Iya. Komanso amagwitsa ntchito amadzalimba mtima ndi Article 15 United Nations. Access. Imene yona kuti maiko onse akhoza kugwitsa ntchito nyanjayi. Zimenezo ndi zimene dziko la Tanzania ndifa nkhani itatuka mu 2011. Inadzavuta ndithu mpaka na company ya Stream inakanika ndithu kuti iyambe kukumba mafuta aja. Tsoka lake made mafika 2012 somewhere in April. Ndi pamene Malemu Bingwa Muthalika adatisiya. Komanso anatisiya anapanga react motani. Okay, kunali kovuta kuti akhoza kupanga react kuti kukakamiza company ya Stream kukumba mafuta. Potengera kuna kuti dziko la Tanzania ndi imene linkafotokozera. Chifukwa kungopanga zimenezo ndi kuti nthawi zina for the sake of peace simuthamangira kupanga chiganizo mwachangu. Koma unfortunately it was a very short period because that was in October. Zimene mukambazo ndizokhuza za uyu Mahatma Gandhi. Amagwirisa ntchito ma ideologies amene. Peace kwambiri. Kuti ngati pali conflict mukufuna kuti conflict yo muipange sort. Sometimes mungagwirise ntchito njira ya procrastination. Mukhoza ngokhala kaiche. Koma sikuti Bingwa anangokhala chete. Analankhula ndipo amalankhula. Ndipo zolankhula zake sikuti zimasiyana ndi zimene Dr. Hastings Kambuzibanda ankanena. Zonena kuti nyanja yonse ya dziko la Malawi, nyanja yonse ya Lake Malawi belongs to Malawi. Zimene mawu amene sadabisa. Ndiye zinthu zidachitika within a short period of time because that was in October 2011, I should say October 2010, then Bingwa amadzatisiya tsopano April 2012. Sono kutisiya kwa Malemu Professor Bingwa Muthalika kubwera kwa Dr. Joyce Banda. Nkhani ija anadzaitenga munjira ina. Yona kuti bwanji pakhale kukambirana pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania. And by that time tinaona po Dr. Joyce Banda akupanga zokambirana ndi Jakaya Kikwete amene ni president wa dziko la Tanzania mu nthawi imeneyo. Pa nkhani yokhudza nyanja Lake Malawi. Meneso Dr. Joyce Banda amachoka fana kukhala just 2 years. Mene mabwera Professor Peter wa Muthalika. Nkhani ija mapitilira
ndipo nkhani ija tsopano enandira iyi kuone kuti zokambirana pakati pa dziko la Malawi ndi Tanzania sizitaninso sizitheka chifukwa palibe mfundo imodzi imene kufa aliyense wina kuna kuti nyanja yonse ndi yanga kwina kuti ayi koma ndiyogawana. Ndifune nkhani nakuti bwanji nkhani iyi ipite ku regional organization and mukaona Malawi maiko a Malawi ndi Tanzania we belong to SADC. Ndipo nkhani ija inatengedwa kupita ku SADC. Ndipo msonkhano mene mu committee mene imayendetsa nkhani yokhudza malire a dziko la Malawi ndi Tanzania mene muja muli sinesadi munani ngati kuti mwina la just dormant for zifukwa zina kwa mene muja muli Dr. Bakiri Muluza mene muja komanso anasankha kuti chairman wa zokambirana zimene zizi za mkangano wa dziko la Malawi ndi Tanzania chairman wake ndi Dr. Joaquim Chissano amene ali president wopuma wa dziko la Mozambique. Zokambirana zakhazi kumachitika koma chifukwa kuti zokambirana zonsezo mutu wake weni sumaoneka. Ndifake dziko la Malawi argument yake ndio kuti ngati takanikana ku SADC ndi bwino nkhani ipite ku International Court of Justice. Ndinamva pa Joyce Banda kuyankhula zimenezo kuti nkhani imene I think panali case ina kuti ankafuna kukatsegula mlandu ku court la pa dziko lonse lapasi ICC. Yes. Zinatha bwanji yokhudza malira nkhani imene sinafika wa ICJ International Court of Justice ndionena kuti nkhani isanapite kwa ICJ imanena kuti kodi ku regional organization yatamota ni ngati mezi makhalira milandu ya makoti kuti ngati nkhani yapita kwa magistrate simungaithamangira kupita ku high court pamene pa magistrate ite kumene kuja simugwirizana mpanga apiwo nkhani yakuti ipita kwa ICJ panopo sizinaoneka kuti kodi mutu wake uli pati chifukwa mwina chifukwa cha kusintha kwa leadership kandi chani kumasiti kudziwa koma nkhani ya nyanja ya Lake Malawi yakhala ikuyenda mopendeka kuti akabwera mtsogoleri wina imakhala nkhani ija kuyambiranso makamaka kuti pali development ya project ina yake imaoneka kuti nkhani zonse imene ndafotokozera inayamba kuvuta chifukwa chakupezeka kwa mafuta pa nyanja ya Lake Malawi. Mwina nthawi yachita njiro zona koma pachiyambi pa nkhani imeneyi pamene timayamba kuifukula nkhani yokhudza nyanja ya Malawi kuti malire ndi ati tinayamba ndi kutambatsula nkhani ya kuza Heligoland Treaty ku Europe. Now timafuna sono timvesese kuti titatha kunena pajambi paja kuti atsogoleri athu ku Malawi atsogoleri ku Tanzania tisapange blame chifukwa ma treaty onsewa amapanga ndazo. Now pofika pano kuchokera 1890 kukafika 1928 kukafika mu 1982 ndikufika pano 2025 tisablame batsogoleri athu kwa blame atikhoza kuti kusankha tifuna ta blame on what reason pa nkhani yokhuza malire chifukwa ikupitilira. Okay, ikupitilira chifukwa cha ma document amene alipo amene anabwesa ma document yo ndi ndani? They were drawn by Europeans. Chifukwa okay, backup ya dziko lilonse ikutengera document imene ilipo. Malawi still accept kuti Heligoland Treaty imene dziko la Britain ndi Germany anakambirana imene ndiye malire yake. Nalonso dziko la Germany amene dziko la Tanzania akamala nkhula they're using the very same document. So you cannot blame one of these two. Posa yedwesa pompa itabuka nkhani anduna za information komanso digitalization Moses Kunkuyu anango yankhula kuti amapereka mwayi kwa anthu kumatumiza mafunso ku press briefing imene amakhala wa aboma anakamba kuti Amalawi nkhani ya nyanja ndi athu ndipo musamvere zonena liwu limene lolo statement imene kuti nyanja ndi athu was it enough? Chifukwa takhati kuona Hastings Kamuzubanda na kuti nyanja ndi athu koma nkhani mapitilirabe Bingu ndi athu ikupitilirabe amayi Joyce Banda ikupitilirabe a Professor Mutalika pano ndi Lazarus Chakwera ikupitilirabe is it enough ngwa za Malawi kuti nyanja ndi athu? I like kuti mapeke sanzo za ma president if all these presidents akhala kulankhula and mukupeke sanzo chopanda cha a minister sitinganene kuti mwina zolankhula za minister zikhoza kukhala ndi mphamvu kwambiri kuposa amene analankhula ma president opuma.
nkhani yonse iyi tikhoza kulankhula motani when spend the whole day nthawi ndikumapita koma ndikunena ine ndimatsindika kuti pamene pali vuto ndi how these maps were drawn, the way how these maps were drawn. Many maps analembedwa ndiwe pali vuto. So it's just a matter to go back and redraw the map. If we are redrawing this map, tukupanga disown map akali achi, on what reason, on what capacity? Who is going to do that? On Heligoland Treaty. Ine ndikwambike ndikwambire ife kwathu tikuwapatsa Malawi. Ndikuwapatsa menezi tukhali Mbiri yokhuza nyanja. Sitikuwapasa chiganizo kuti nyanja ndi andani. Koma tangwawudze kuti kumene tachokera ndizotere Heligoland Treaty imatere article ni matero chifukwa even Heligoland Treaty article 2 article 2 paragraph number 1 ndi imene imapereka zimene there is Heligoland Treaty article number 2 subsection number 1 ndi United Nations article number 15 these are the two things. Koma zopangidwa ndazo ife palibepo signature yathu. Munthu wachikudali yense palibe amene asayinira zimenezi. Ndiyamika kwambiri kuti titakupemphani kuti Amalawi mwina ena amvula za lero sakudziwa chenicheni cha mapu chaudze mapu nde munalola kusakatula zolembalemba kuti tichite limodzi. Ndathokoza kwambiri. Tiyamike kwambiri. Zikomo kwambiri bwana. Ndathokoza kwambiri. Ndiyamike kwambiri. Zikomo kwambiri bwana. Sabata mawa mukhale pomwe. Tidzakhala pompano. Chifukwa ku Russia. Uku. Kuli zinthu. Putin. Sakugonja. Vesa Zelensky. Tikite motero kuti tikumanenso sabata ya mawa mwakumanonse.